Su Casteddu contra 'e s'Ispètzia. Sos sardos zoan in Ligùria in s'isperàntzia de àere unu bellu risurtadu. Custu merie, a sas ses, su Casteddu zoat foras de Sardinna contra 'e s'Ispètzia. S'allenadore de sos sardos, Lennardu Semplici, at chistionadu in sa cunferèntzia istampa e at nadu, Dopimus àere su dovere nostru, entza pensare a sos àteros. Dopimus ghirare dae sa Ligùria in unu risurtadu positivu. At sighidu sa cunferèntzia chistionande de sos rivales de s'Ispètzia. Sunt aende unu bellu campionadu, sunt aende de totu pro mantènnere sa categoria. Nois dopimus zoare in sa mentalidade zusta, at a èssere una partzida gherrà, una batàllia pro chircare de nos acurtziare de prus a issos in classìfica, ma ischimus inue est s'ùrtima partzida de su campionadu. Galu no isco chie at a zoare dae su cumintzu, torran Pavoletti e Lykogiannis, istan totu bene, sunt totu prontos pro zoare. Dopimus gherrare pro novantaghimbe minutos, dopimus tènnere gana de ghirare in Sardinna in unu bellu risurtadu, azudande-nos s'unu in s'àteru.